Бур лун, веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Елена Хозяинова. Миянӧс позьӧ видзӧдны телевизор пыр да кывзыны радио пыр, нӧшта позьӧ аддзыны Контактын «Юрган» листбок вылысь. Сэні жӧ позьӧ гижны миянлы юалӧмъяс. Нӧшта эм WhatsApp, телефон экран вылын. И талун студияын гӧсть Светлана Макарова, республикаса том йӧзлы «Ми» котырӧн веськӧдлысь. Видза оланныд, Светлана. Чолӧм, Лена. Талун ми паныдасим со вӧсна, мый ті неважӧн выиграйтінныд грант, зэв ыджыд сьӧм вылӧ, миллион. Миллион чӧлкӧвӧй, кыдзи миян шуӧны. Мый вылӧ кӧсъянныд тайӧс видзны? Ми тайӧс видзам сьыланкывъяс вылӧ, ми кутам тайӧс гижны профессиональнӧй студия звукозаписи вылын и ещӧ вӧчам кык этновечеринка. Тайӧ быттьӧ кажитчӧ, мый зэв уна сьӧм. А сідзкӧ сійӧ абу уна, ми сӧмын гижам 50 сьыланкыв. Да. Та мында. Да, да. Но уна, да. Но ме сейчас висьтала история. Ме ӧтик, ми ветлім кодыр Ямалӧ, ме сэні зэв сэтшӧм классный кылі сьыланкыв, зэв этническӧй. И ме гижи сійӧ авторыслы, мися, позьӧ ми тайӧс используйтам, и сійӧ шуӧ, позьӧ. О, а ме пӧ верма тіян дорӧ пӧ Коми Республикаад локны. Мися, вау, а ми, мися, ещӧ выиграйтім грант. И ме думайта, сейчас ме сылы висьтала, кыдзи сійӧ сейчас усяс, мый миян эм миллион, и ми вермам позволитны аслынымлы гижны сьыланкыв. Сійӧ шуӧ, да, классно, ме верма локны, верма тіянлы отсыштны гижны сьыланкывтӧ. А кутшӧм пӧ тіян бюджетыд ӧтик сьыланкывлы? И ме сэтшӧм вообще, ме прям с гордостью, ме думайта, ме прям расправиті пельпом. И ме сылы гижа: 12 500 с налогами. И сійӧ шуӧ, ну, давайте пӧ удачи тіянлы, сы вӧсна пӧ ме пӧ гижала сьыланкывъяссӧ от 300 тысяч рублей. И эз лок. Но дерт оз, но сійӧ шуис, вайӧй водзӧ ещӧ на гижалӧй грантъястӧ, и кодыр ті уже ме вылӧ заложитанныд бюджет, ме сэки локта. То есть всё-таки сьӧм вылас быттьӧкӧ реагируйтіс, да, мортыс, ме пӧ ог лок, да? Ну да. Энтузиазмыс вошис. Да. Но сылӧн просто 5000 шайт часыс сулалӧ. Крутой музыкант, да? О, зэв. Сійӧ вообще пырӧ в топ 100 лучших музыкантов мира. Ого, ну, конечно. Да. Ми тані 12 500. Ага. Ну ладно, мед кӧть сымында, да? Да, конечно. Тайӧ грантыс, но миян чайтӧм серти быттьӧкӧ всё равно ыджыд, да ведь? Да. Вот. Ыджыд. Кыдзи вообще историяыс талӧн кузь, абу? Или ті гижинныд, всё, тіянлы сетісны, всё? Ыджыд история, ми унаысь эгӧ вермӧй выиграйтны грант. Ми, наверно, витысь кымын, может, и квайтысь гижлім проектъяс, и то миян мыйкӧ оз артмы, то оз прӧйдит, то абу лӧсялӧма, и, в общем, оз выиграйтчысь и оз выиграйтчысь. Ме весиг коркӧ, миян бара локтіс ответ, ми эг выиграйты, ме бӧрти, мися, ну всё, дышӧдіс, больше нинӧм ог кут вӧчны. Ага. А сэсся ми босьтім асьнымӧс киӧ. Грант гижисны, ме ёна отсаси, ми ӧта-мӧднымлы отсасим, сійӧ Женя Смирнова, Света Качанова. И вот ми ӧтлаын гижим. Кыдзи ме шуа, ме отсалі нывъяслы чай заваривайтны. А найӧ гижисны. Да, да, да. И сідзи вот быттьӧ артмис тайӧс вӧчнысӧ. То есть кымынӧдысь нас тіянлы уже сетісны нин? Но тайӧ, наверно, витӧд или квайтӧдысь нин ми гижим. Но тайӧ зэв ыджыд удж просто. Грант гижӧмыс, да? Да, да. И даже вот миянлы эз на лок сьӧм, а ми вот ӧні документъяс оформляйтам. И тайӧ тоже зэв ыджыд сэтшӧм удж. Вот. Гашкӧ, водзӧ вылӧ «Ми» котырад. Тэ ӧд веськӧдлысь «Ми» котырас, да? Гашкӧ, водзӧ вылӧ тэнад эмӧсь планъяс, шуам, татшӧм грант гижӧмсӧ, абу, шуам, миллион вылӧ, а, шуам, ичӧтджык мед сьӧм вылӧ, грант гижӧм вылас школа восьтыны, эм абу татшӧм мӧвпъясыс тэнад? А эм вообще сэтшӧм организация, коді тайӧн занимайтчӧ миян Республика Комиын, найӧ тшӧтш миянлы отсалісны гижны грант, тайӧ шусьӧ компания «Атос», налӧн, найӧ тшӧтш босьталӧны грантъяс асланыс удж вылас, и найӧ отсалӧны йӧзыслы гижны грант, восьтыны некоммерческая организация, и ме чайта, мый найӧ зэв ыджыд удж вӧчӧны. Быттьӧ меным тайӧн абу ёна интереснӧ занимайтчыны именно вот мый велӧдны, грантъяс кыдзи гижны, но ми вӧчалам татшӧм скажем, клубъяс, да, ми коралам йӧзӧс, и ми найӧс нуам АТОС дорӧ, и шуам, вот позьӧ гижавны проектъяс. То есть ті веськӧданныд йӧзсӧ, кытчӧ колӧ мунны, да? Да. Татшӧм уджыс быттьӧкӧ эм жӧ, да? Но дерт, ми ещӧ кутам гижавны грантъяс. А сёрнитны кӧ уже нин тайӧ миллион йывсьыс, да? Планъясын 50 сьыланкыв гижны, студияясын, мича студияясын, кодъяс кутасны пырӧдчыны тайӧ проектас? Эмӧсь нин, тӧдсаӧсь нин, кодъяс? Талун ми восьтім кастинг. Коми том войтырлӧн «Ми котыр» группа ВКонтакте. Сэні петіс пост, кӧні миян афиша, гижӧма, кытчӧ мый колӧ вӧчны. Ті верманныд мӧдӧдны видео асланыд листбок вылад, сэтчӧ пуктыны хэштегъяс «коми современная музыка». Колӧ ещӧ видзӧдлыны, может, ещӧ на кутшӧмкӧ хэштег колӧ пуктыны. Сійӧс йӧзыс пуктасны ВКонтакте, ми кутам видзӧдны, и юнь помын ми висьталам, кодъяс вермасны прӧйдитны. То есть сьыланкывъясыс абуӧсь на ӧні, да, в наличии, кыдз тай шуасны? Но ми кӧсъям, мед найӧ асьныс думыштісны. Но миян эм команда, коді кутас отсавны гижны тшӧтш налы, и мыйкӧ, может, кӧнкӧ поправитыштны. Миян командаын тайӧ Никита Михайлов, коді тшӧтш кутас видзӧдны, кодъяс вермасны, кодлы ми кутам сетны тайӧ позянлунсӧ. Никита кутас нуӧдны этно-вечеринкаяс. Командаын Вова Трошев, коді кутас босьтавны, кодъяс вермасны пырӧдчыны тайӧ конкурсас, и кутас отсавны гижны текстъяс. И миян эм ещӧ вот Света Качановалӧн батьыс, Андрей Качанов, сійӧ сэтшӧм класснӧй гижӧ кывбуръяс. И ми тшӧтш кӧсъям сійӧс босьтны командаӧ, медым сійӧ отсаліс йӧзыслы кыдзкӧ петкӧдлыны кывъясӧн, мый налӧн, ну, пытшкӧсас. Да. И миян ещӧ командаын Тимофей Боровков, коді как раз сійӧ, сылӧн студия, кӧні ми кутам гижны сьыланкывъяс. Тайӧ йӧзыс, кодӧс тэ висьталін, тайӧ быттьӧкӧ жюри сяма, да? Именно тайӧ буретш йӧзыс и кутасны бӧрйыны ставсьыс 50-сӧ, да? Но ми ещӧ кӧсъям корны простӧй йӧз, ещӧ кӧсъям корны профессиональнӧй музыкантъясӧс, кодъяс кутасны тшӧтш видзӧдны и шуны: а вот тайӧ кажитчис, а вот тайӧс. Простӧй йӧзыс сы вӧсна, мый ми жӧ йӧзлы вӧчам, и кӧсйысьӧ, медым налы кажитчис. Миян эм видео. Да. И неыджыд сьыланкыв Вова Трошевлӧн. Медводз сійӧс кывзыштам. Муна лавкаӧ небӧ-нянь, а тэ сэтӧн, роча кань, тэныд шуа: чолӧм, ныв, а тэ меным воча кыв, тэныд шуа: ой, чолӧм, ныв, а тэ меным воча кыв. Светлана, ми видзӧдлім Вова Трошевлысь неыджыд сьыланкыв, да, тайӧ ставӧнлы тӧдса нин сьыланкыв. Кодъяс кутасны мӧдӧдавны сьыланкывъяссӧ, татшӧм форматын долженӧсь быттьӧ мӧдӧдны али любӧй форматын? Желательно, мед эз вӧв татшӧм формат. Медым вӧліны асланыс форматъяс. Ми зэв ёна кӧсъям, медым вӧліны экспериментальнӧй жанръяс. Менам, ну, тайӧ дзик менам личнӧй лоас оценка, мый йӧзыс, кодъяс кутасны важ ногӧныс вӧчны, ме бы эг кӧсйы сідзи, кӧсйыся мыйкӧ выльторъяс вӧчны коми культураын и экспериментируйтӧй, вӧчӧй мыйкӧ выльтор, медым сійӧ вообще, если зэв ёна торъялӧ кӧ, сійӧ вообще классно. Ага. Но тайӧ быттьӧкӧ тэ тадзи кутан донъявны тэ, да? Да. Критерийыс, то есть, тэнад лоас, мед эз вӧв дзик важ ногыс, да? Шуам, сэтӧн ветеранскӧй хор кӧ, мый тэ шуан та вылӧ? Вот мӧдӧдасны выль сьыланкыв. Но если найӧ вӧчасны мыйкӧ классный тор, мыйла бы нет. Если найӧ вӧчасны, но миян кутшӧм проект? Коми современная музыка. Вот. И найӧ кӧ вӧчасны современнӧй тор, то мыйла бы и нет, да? Да. Эмӧсь нин тіян нӧшта некымын сьыланкыв, кодӧс позяс петкӧдлыны? Да. Тайӧ ми вот гижим Яна Сажиналысь, сійӧ сьыланкыв «Вермам». Гашкӧ, видзӧдам? Да, да. Ставсӧ вермам ми, кор воссяс водзын ивӧс, а тэ кӧ сайкалін, пов да воськов вӧч. Он тӧдлы, олӧмыс век ӧдйӧ, вежласьӧ да вермы удитны. звонитны. Эн повты нюмъявны, эн повты окасьны, эн повты овны сідз, кыдз кӧсъян тэ. Век орччӧн лоасныс карлёкысь шуысьяс, но тэ ведь ассьыд олӧм тэчан тэ. Татшӧм зажигательнӧй сьыланкыв, да? Да. А тіян, артмӧ, мый некымын сьыланкыв уже мӧдӧдісны нин, да? Вот, да. Вовалӧн. Ну, абу тайӧ, наверно, а кутшӧмкӧ мӧд, да? Ми тайӧс эгӧ грант кузя гижлӧй. Тайӧс ми асьным эшшӧ, тайӧс колям вонас ми тайӧс гижим, да. А выльясыс эз на. Но ме эшшӧ, кстати, кӧсъя висьтавны, мый ми эшшӧ на босьтім грант 100 тысяч рублей вылӧ, 100 сюрс шайт вылӧ. Сійӧ ми гижам 10 сьыланкыв. То есть ми босьтім 50, тайӧ Президентский фонд культурных инициатив миллион вылӧ. И эшшӧ на босьтім 100 тысяч рублей вылӧ, тайӧ Республика Комиын. И коді миян оз кут, например, пырӧдчыны коми современная музыка вылӧ, но ми вермам найӧс гижӧдны мӧд грант кузя. Ну, в общем, кӧсйысьӧ вӧчны уна коми сьыланкыв. Уна кӧсъянныд ті, зэв ёна шымыртны кӧсъянныд. Миян эмӧсь юалӧмъяс, ставӧнлы тӧдса Генрих Немчинов миянлы гижӧма. Меным кӧ 50 ар, но тыдалӧ, оз ас йывсьыс сійӧ висьтав. Позяс-ӧ тшӧтш ас песняын участвуйтны? Позяс-ӧ пырӧдчыны? Позьӧ пырӧдчыны, позьӧ. То есть тайӧс мый ми сёрнитім, да, значит, хор, шуам, ну, клубса хор ветеранскӧй, допустим, и найӧ кӧ сэтӧн, шуам, выль нога сьылӧны, мыйла бы и нет, да? Да, да. Генрих Немчиновлы, тыдалӧ, 50 арыс, сійӧ уже нин запредельнӧй пӧрысьлун, да? Сійӧ сылӧн пытшкӧсса возрастыс. Нӧшта эмӧсь абу нин, вот Яналӧн эм сьыланкыв, гашкӧ, эшшӧ кодкӧ мӧдӧдіс нин. Тайӧс ми тшӧтш гижлім нин, тайӧ Лёша Исаковлӧн «Вой туй» сьыланкыв. Кывзам? Да, да. Тайӧ вообще дзик-дзик мӧд пӧлӧс, да, сьыланкыв, но этша миян комияс татшӧмыс паныдасьлӧ, да. Вообще абу йӧктана, кутшӧм тайӧ критерий серти быттьӧкӧ веськалӧ? Кутшӧм критерий серти? Ме чайта, мый просто колӧ, кыдзи рочьяс шуӧны, быть собой. И, но, вӧлі бы зэв странно, если бы Лёшалы ми гижим кутшӧмкӧ зажигательнӧй сьыланкыв, сы вӧсна мый Лёша сійӧ мӧд морт. И вот кӧсйысьӧ петкӧдлыны мортсӧ, кутшӧм сійӧ эм, и мый сылӧн пытшкӧсас. То есть ассяньыд колӧ мунны, да? Да. В первую очередь. И Лёша сійӧ босьтіс коймӧд места «Василей» вылын тайӧ сьыланкывнас. О. Да. Тайӧ, получается, абу нин выль сьыланкыв. Да, и талы оз нин сетсьы тіян грантысь неыджыд доля, шуам, да? Сійӧ вермас выль сьыланкывъяс вылӧ босьтны. 50 сьыланкыв кӧсъянныд гижны, та вылӧ вӧчанныд кастинг, онӧ полӧй, мый 50-ыс оз наберитчы? Полам. Но менам, дерт, но ме вообще гижи, мый миян лоас 1000 заявка. Ага. А менам сійӧ просто пытшкӧсса эм оптимистка. Коді шуӧ, зэв уна заявка лоӧ. Дерт, эм полӧм, но ме чайта, мый ми просто кутам уджавны та вылын, ми сиктъясӧ мӧдӧдам афишаяс, медым сиктса челядь пырӧдчисны тайӧ кастингӧ. Миянлы не обязательно, медым ті вӧлінныд профессиональнӧй музыкантъясӧн, просто бура сьылӧй и мӧдӧдӧй ассьыныд видеоястӧ. Эмӧсь, если что, преподавательяс, кодъясӧс ми дасьӧсь тшӧтш пырӧдны тайӧ уджас. И кӧсйысьӧ, да, просто ме ачым сиктын рӧдитчи, и меным кӧсйысьӧ, менам сэтшӧм эм абу пӧдса гештальт, да, и меным кӧсйысьӧ мыйӧнкӧ лоны полезнӧйӧн сиктса челядьлы, и кӧсйысьӧ, Сэсся медым налӧн вӧлі татшӧм позянлун, ну, представляйтанныд, ті верманныд просто мӧдӧдны видео, и ті верманныд босьтны тайӧ призсӧ, и тіянлы запишитасны трек на профессиональной студии звукозаписи с профессиональными музыкантами, с инструментами, и сійӧс ещӧ тіян выложитасны быдсяма музыкальнӧй площадкаяс вылӧ, сэн Яндекс.Музыка, ВКонтакте, ну, кутшӧмӧн эмӧсь, например, кутшӧм восьсаӧсь на. В общем, тэнад эм сэтшӧм эскӧм, мый всё-таки лоас унджык, да? Да, да. Джын передачасӧ сёрнитім, паныдасям реклама бӧрся. Реклама бӧрын телевизор видзӧдысьясӧс да радио кывзысьясӧс ме кора пырӧдчыны миян интереснӧй сёрниӧ. Экран вылын эм QR-код, кодӧс позьӧ сканируйтны да аддзыны миянӧс Контактысь и гижны юалӧмъяс. Миян студияын гӧсть Светлана Макарова, республикаса том йӧзлы «Ми» котырӧн веськӧдлысь. Водзӧ сёрнитам. Сёрнитім, мый полӧмыс абу тэнад, да, тайӧ зэв бур тор. Но, шуам, гижасны, ті бӧръянныд, да, кутшӧмкӧ бӧртас лоас, оз бӧртас тайӧ вот, ті гижинныд, отчитайтчинныд, кутшӧмкӧ дискӧн, гашкӧ, торйӧн петас, или ӧні дискыс абу нин популярнӧй, некытӧн сійӧс кывзыныс? Дискыд абу ёна популярнӧй, но ми гижам кык альбом, кодӧс тшӧтш жӧ ВКонтакте позяс кывзыны. А сэсся вошӧ ведь сійӧ, вот «Василей» миян кымынысь нин вӧлі, да? Вроде, но, шуам, медводдза куим местасӧ коді босьтӧ, да, найӧ, шуам, петӧны йӧзас. Мукӧдыс даже оз куим местасьыс. И водзӧ найӧ вошӧны кытчӧкӧ. Тайӧ абу татшӧм полӧмыс, мый вошасны. Вермас, кутшӧмкӧ вошас, кутшӧмкӧ оз, кутшӧмкӧ кутас. Вот Вовалӧн сьыланкывъясыс жӧ оз вошны, йӧзыс сьылӧны концертъяс вылын, йӧзыс чеччӧны и корӧны: «Давай, гажа вой, сьыл!» Да, гашкӧ, тэнад эм кутшӧмкӧ теория, да, мыйла, вот мыйла, вот бара жӧ, «Василей» вылын сымында бур сьыланкыв, бур композитор, да, ӧтияс петӧны и олӧны асьныс, да, некутшӧм местаӧ эз босьтны, но асьныс олӧны, найӧс йӧзыс сьылӧны. Сэтшӧм жӧ, кыдзи «Гажа войыд», да, «Козйӧд». А мукӧдыс сэтшӧм талантливӧя вӧчӧма, аранжировкая супер-пупер. Оз сьывны. Может, кутшӧмкӧ эм теория? Да, эм теория менам. Ёна, может, рочыштны тані кута, но ме чайта, мый колӧ лоны восьса сьӧлӧмӧн. Оз кол лоны, а вот йӧзыс ёнджыка видзӧдӧны, ёнджыка кывзӧны найӧс, тайӧс позьӧ сьыланкывъяс йылысь сёрнитны, картинаяс йылысь, абу разницаыс. И найӧ дерт жӧ кыскӧ, кодыр мортыс прӧстӧй. Вот видзӧдӧй, Вова Трошев. Мортыс вообще восьса сьӧлӧма, ставсӧ висьталӧ, мый сійӧ мӧвпалӧ, и честнӧя висьталӧ, мый кажитчӧ, мый оз кажитчы. Зэв ёна любитӧ, радейтӧ радлыны, радейтӧ сералны, шутитӧ. И вот концертъяс вылас мыйла сылӧн пыр полнӧй зал. Сы вӧсна мый сійӧ йӧзыскӧд сёрнитӧ, сійӧ оз прӧстӧ лок концерт вылӧ, и вот видзӧдӧй ме вылӧ, да, вот ме тані. Абу высокомернӧй, да? Да, да. И йӧзыс вообще сэні султӧны, тшӧтш радлӧны, мый накӧд сёрнитӧны, мый найӧ эз прӧстӧ локны пукалыштны, а мый найӧ тшӧтш пырӧдчӧны тайӧ концертас, найӧ участникъяс тшӧтш. А вот если кӧ мортыслӧн эм сэтшӧм, тӧданныд, кыдз сійӧ шусьӧ, эскӧм, мый сійӧ кӧсйӧ, медым прӧстӧ вот мыйкӧ сьыланкыв гижас, и вот ӧні менӧ ставныс кутасны радейтны, ӧні кутасны менӧ быдлаын тӧдмавны, ӧні кутасны менӧ быдлаӧ концертъяс вылӧ корны, меным мынтыны сьӧм, но кутшӧмкӧ более меркантильнӧй, да, наверно, цельяс, хотя сійӧ тоже, наверно, нормально. Но йӧзыслы ёнджыка кажитчӧ, кодыр мортыс прӧстӧй. И кодыр, ме ещӧ чайта, мый колӧ, тӧданныд, кыдзи мӧвпалны. Мый тэ прӧстӧ сьыланкыв, кыдзи сьыланкыв пырыс, тэ сетан йӧзыслы настроение. Тайӧ кыдзи язык общения с людьми, прӧстӧ тэнад сійӧ сьыланкыв. И вот зэв важнӧ петкӧдлыны, мый тэ кӧсъян. Если тэ кӧсъян, мед йӧзыс гажӧдчисны, вӧч гажа сьыланкыв. И тані, наверно, оз ков думайтны ас йылысьыд кыдзи о личности, а колӧ думайтны продукт йылысьыс, кодӧс тэ кӧсъян вӧчны. Вот именно сьыланкыв или картина, например. Вот ме тай чайта, мый та вӧсна. А кыдзи, если кӧ... Гӧгӧрвоана, шуи. Ме гӧгӧрвои, да. Но а кыдзи тогда тайӧ теория, шуам, пырӧ, допустим, Курт Кобейн, да? Сылӧн некутшӧм вова моз «Ай, на, не» абу, да? Да. Но мыйла тогда сійӧ популярнӧй? Но тайӧ жӧ абу, мый настроение куш гажа должен лоны. Быдсяма вермас лоны. Колӧ веськавны, да? Да. Мукӧдъясыс ведь вермасны кутшӧмкӧ радейтчӧм йылысь, да, или наоборот, бӧрдыштны. То есть ме гӧгӧрвои сідзи. Значит, кодыр тэ песнясӧ петкӧдан йӧзас, сійӧ вот песняыс, сьыланкывйыс должен совпадитны сійӧ йӧзыслӧн, коді сійӧс кӧсйӧ кывны, сьӧлӧм кылӧмнас, да? Да, да. Сійӧ кӧ совпадитас, всё, лоас популярнӧй. Оз кӧ, значит, некытчӧ тэ эн веськав и оз ло йӧза, да? Да. Но дерт жӧ, кӧсйыссьӧ вӧчны сэтшӧм сьыланкывъяс, кодъяс кутасны уна во овны. Сы вӧсна мый ӧнія миян, скажем, роч попсаын вӧчӧны сьыланкывъяс, коді, но, олӧны, но, мед полгода, во, да, и сэсся вошӧны. Кӧсйыссьӧ дерт жӧ, мед миян челядь миянӧс кывзісны, мед внукъяс водзӧ. Да, да, да. О, тайӧ менам бабӧй сэні. Принимай. Зажигайтӧ, да? Миян эмӧсь, зэв уна нин, миян выключитчыліс, и миян, оказывается, зэв уна нин эм комментарий. Александр Чувьюров. А важ сьыланкывъяс босьтасны ӧнія ритмӧн кӧ гижӧма? Кӧсйыссьӧ, мед миян вӧлі сьыланкывъяс, кодъяс ӧні кутасны гижсьыны ӧнія кадӧ. Но... То есть важ песняыслӧн кӧ выль аранжировка, ті онӧ нин босьтӧй, да? Но ми вермам сійӧс мӧд грант вылӧ, кодӧс ме тай шуи, мый ми 1000 шайт вылӧ босьтім, ми сійӧс вермам, если кодлӧнкӧ лоас татшӧм мог, ми вермам сійӧс вӧчны сэні. Гӧгӧрвоана. Эм зэв интереснӧй вӧзйӧм. Тот же Александр Чувьюровсянь: колӧ пӧ йӧзыслы унджык застольнӧй сьыланкывъяс вӧзйыны. То есть «Пель саяд сюркнявӧн», и, значит, йӧзыслы колӧны выль застольнӧй сьыланкывъяс, да? Ну вот, важъяссӧ сьылісны, сьылісны, ӧні сэсся выльыс абу, да? Да. Но вот, кстати, «Исерга» эз босьт звание народного ансамбля. Сы вӧсна мый налы шуисны, тіян пӧ сьыланкывъясыд застольнӧйӧсь. То есть кодлыкӧ колӧ, кодлыкӧ оз, да? Да, хотя ме чайта, мый сійӧ медся народ, ну, не медся, но зэв народнӧй ансамбль. Медсясӧ ог радейт просто татшӧм, мый самый лучший ли мый ли, да, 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 зэв народнӧй ансамбль, да. Наталья Шахова миянлы гижӧма: ӧти мортлы позьӧ дас мӧд заявка сетны или сӧмын ӧти мортсянь ӧти заявка? Позьӧ кӧть 10 заявка сетны. То есть 50 песнясӧ вермас и ӧти морт гижны. Но миянлы колӧ быть медся ичӧт лыдыс тайӧ 30, 30. Мед 30 морт мед, минимум мед вӧлі. Мед 30-ыс пырис хотя бы, да? Просто кодкӧ кӧ, кодлӧнкӧ зэв бура кутас артмыны, ми вермам ӧтик мортыслы гижны кык сьыланкыв. Гӧгӧрвоим. То есть пырӧдчӧй дзик ставныд, пырӧдчӧй, кӧть кымын гижӧй, ми видзӧдлам, да? Да, да. Эм нӧшта юалӧм, Александр Пивкин. А оз-ӧ позь вуджӧдны иностраннӧй сьыланкывъяс и вӧчны перепевкаяс? Но тайӧ бара жӧ абу выль сьыланкыв артмӧ, тайӧ лоас кавер. Ну да, позьӧ шуны, кавер, да, лоас. Но, кстати, талун меным асывнас мӧдӧдісны сьыланкыв, кыдз нӧ нин сійӧ шусьӧ, «Аллилуйя», комиӧн сьылісны. И ми сійӧс, кстати, петкӧдлам конференция вылын, лоас аски, лоас. И ми сійӧс включитам, ой, сэтшӧм мича сьыланкывйыс вӧчӧмны. Сійӧ Ксюша Таскаева корис, медым гижисны сійӧс. Ог висьтал, коді. Ну, гӧгӧрвои, да. Но тайӧ сэтшӧм сьыланкыв, кодӧс позьӧ став мирса кыв вылын сьывны, да? Да. Тайӧс, в принципе, тӧдӧны. Да. Вот татшӧмсӧ позьӧ, а если кӧ кутшӧмкӧ зэв-зэв популярнӧй? Позьӧ, позьӧ, но тайӧ бара жӧ мӧд грант вылӧ кутам вӧчны. Ага, но сэні уже нин авторскӧй праваяс и сідзи водзӧ, да, сэтӧн? Да. Ӧльӧш Рассыхаев юасьӧ: абу-ӧ полӧм, мый сьӧмыс оз на тырмы, медым гижны став 50 сьыланкывсӧ? Полӧм абу, сы вӧсна мый грант гижӧм водзын ми сёрнитчим йӧзыскӧд, кодъяс кутасны тайӧс нуӧдны, и миян вӧліны уже сёрнияс, мый лоас тадзи. И договор, ну и бюджетсӧ сійӧ жӧ ставсӧ водзвыв ми гижалімӧ. Но ӧні ведь ставыс донсяліс. А сэні нинӧмлы донсявнысӧ. Миян жӧ сійӧ быттьӧ услуги, абу товары. Гӧгӧрвои. И тӧдан ещӧ мый, Гашкӧ, эшӧ татшӧм грантъясыс и вообще став уджыс вот миян, да, кутчысьӧ сы вылын, мый ӧта-мӧднымӧс ставным тӧдам, да? Да. Но договоритчылім сідзи, да? Но сэсся оз кӧ тырмы, но кыдзкӧ вӧчӧны, да, по, кыдзи шуӧны, ёртлы отсӧг быттьӧ, да? Эм татшӧмыс? Да, да. То есть тэ уверен, мый тырмас, да? Да, да, да. Менам татшӧм юалӧм эшӧ эм, сьыланкывъяссӧ вӧчанныд клипъяс. Кыдзи колян во вот, и воддза воас Вовалӧн вӧліны клипъясыс. Но клипъяс вылӧ тайӧ мӧд грант колӧ гижны. То есть тайӧ ми куш сьыланкывъяс гижамӧ. А клипъястӧ, но, йӧзыс тшӧтш вермасны асьныс вӧчны, то видзӧдӧй, «Гажа вой». Да, дерт жӧ, тайӧ миян медводдза удж, но то кыдзкӧ мыйкӧ вӧчим тай своими силами, и сідзжӧ кӧсйыссьӧ прӧстӧ йӧзыслы петкӧдлыны, мый ті тшӧтш верманныд тайӧс вӧчны. Да, да, да. Мый телефон вылӧ весиг, быдлаын эмӧсь, да, ведь. Весиг телефон вылӧ ӧні клипъяс нин гижӧны. Кино снимайтӧны телефон вылӧ. То есть оз ков повны, колӧ пырӧдчыны и тадзи тшӧтш, да? Да. Сэтӧн ведь и режиссёръяс, если кӧ что, нин ковмасны, тайӧ дзик мӧд грант, да? Да, да. Медводдза сьыланкывъяс, кодыр Воваыдлы гижинныд, да, кодъяс вот лоисны народнӧйӧн, популярнӧйӧн, висьталін, жюриӧ пӧ пыртам йӧзӧс. Мед асьныс донъяласны, вӧліны эз лёк комментарийяс и лёк тор мед висьталісны, вот он и кужӧй сьывны, сэні сьыланныд. Тырыс. Татшӧмсьыс он пов. Ог, ме зонъяслы и нывъяслы шуа, если кӧ локтіс лёк комментарий, радлам, сы вӧсна мый тайӧ популярность. То есть он эшӧ ог усьӧй, да? И Вова вӧлі оз расстраивайтчы. Ну, первойсӧ расстраивайтчис, сэсся шуам, сэсся тайӧ, ог тӧд, ачым придумайтлі, кыськӧ кывлі, реально эм сэтшӧм. Но шуим, сэсся лёк комментарий, тайӧ популярность. И ӧні сійӧ тадзи быттьӧкӧ нин видзӧдӧ нин олӧм вылас, да? Ну, сійӧ жӧ классно, мый йӧзыслӧн быдсяма мнение эм. Найӧ сійӧс гижӧны, абу сӧмын бур. Ну и лёкыс эм. Тайӧ жӧ кыдзи вой и лун. Миян жӧ суткиын эм. Мед лоас, да? Да, да. Сёрнитім ай сӧмын талун грант йылысь, сьыланкывъяс грант йылысь. Кутшӧм ещӧ тіян мунӧм движухаяс эмӧсь и лоасны тайӧ некымын тӧлысь вылӧ водзӧ? Миян аски лоас этновечеринка. Ого. Ме тіянӧс ставнытӧ кора 6 час рытсянь 9 час, абу, 9 часов рытӧдз. Кытчӧ коран? Клуб СССР. Мый тані лоас? Что за этновечеринка? Мый тайӧ татшӧмыс? Лоас ворсӧмъяс, миян лоас диджей, лоас сьыланкывъяс коми, марийскӧй, удмуртскӧй, быдсяма финн-йӧгра войтырлӧн. И дерт жӧ кутам гажӧдчыны. Но ми перво, миян конференция лоас 3 чассянь 6 час рытӧдз. Ну, кӧнкӧ 5 час рытӧдз. Сэсся мунам вот СССР. Шойччыны, да, тайӧ конференция бӧрсьыс? Да. И обязательно локтӧй, сы вӧсна мый Ставныс вермасны пырӧдчыны тайӧ дон мынтытӧг? Дон мынтытӧг, но миянлы СССР-ыс шуис, Света, но, мися, позьӧ ми тіян дорын вӧчам тайӧ вечеринкасӧ, найӧ шуӧны, позьӧ, но колӧ, медым ті вӧчинныд выручка бар вылын. Так что йӧз, локтӧй. Лои лимонад юны, да? А то шуис, а то пӧ ковмас арендасьыс 10 тысяча мынтыны, мися. Ой-ой, точно колӧ унджык мортӧс корны. Ставныд воӧдчӧй, лоас гажа, да, Светлана? Да. Аттьӧ зэв ыджыд, мый волін студияӧ, зэв интереснӧй сёрни миян артмис. А выльлунӧ миян студияӧ лоас выль гӧсть лоас, и лоас выль интереснӧй история, а тайӧ вӧлі миян «Ми тані олам» уджтас, студияын вӧлі Елена Хозяинова, и сӧмын быд бурсӧ.